Te despiertas con dolor de cabeza o la mandíbula cansada, no es estrés, es bruxismo. El botox en los músculos maceteros, que son los que se encuentran debajo de tus mejillas, relaja la fuerza de la mordida sin afectar tu sonrisa. No solo elimina el dolor, sino que también estiliza tu rostro, dándole una forma más definida. Descansa mejor y luce mejor. ¿Sabías este secreto del botox? Cuéntame en los comentarios.